tsawra ai ma ni yawng ngwi pyaw hkam ja nga myit ni? Bai hkrum lu ai majaw, Sara grai kabu sai hku re. KBC kaw na woi awn let, online hku na me e, hpung jawng sharin ai lamang hpe rai nhpang shi yang, shawng nnan Karai Kasang kaw akyu hpyi ap nawng da ga. Anhte ma ni hpe tsawra ai sumsing lamu na Wa Karai Kasang, ngwi pyaw hkam ja kabu gara hte e bai hkrum lu ai majaw, chyeju shakawn ai re law. Ya ten kaw na me e, mahkawn, kahkrang, ta hpaji, chyum mungga, maumwi ni hpe e sharin hkam la lu na re majaw, chyeju dum ai law. Sharin ya na sara num ni langai hkrai a ntsa mung atsam marai jaw ya rit law. Yesu a mying ningsang hta akyu hpyi ap nawng da ga ai law. Amen. Gai ma ni, dai ni gaw, chyeju shakawn chye asak hkrung lam ngu ai ga baw hte lakap nna me e hpung jawng sharin ai lamang hpe hpang sa wa na hku re ai. Ya, anhte ma ni, chyeju hkam la ga nga mahkawn hpe e sharin hkam la na matu, Sara shawng hkawn dan na yaw. Asak hkrung na matu madu bau sin ya, lu na sha na, mu na bun na, ra nrawng hkra, Madu Karai anhte hpe jaw ya. Madu chyeju hti ndang ga law nga, hkying ten shagu, shi bau sin ya, hpan Madu a chyeju, anhte ntsa tut e hpring su nga. Anhte shakawn shagrau ga, du a mata, yu wi nse ni hte, kungdawn let sa sha, du ai ni tsang gaw a hte u ga law, tsawra nu wa ni hte, manaw manai, anhte hkam la lu ai, chyeju hpe hti let, du a man de hkungga sak jaw ga law, htani htana chyeju hkam la ga, htani htana chyeju hkam la ga. Tsawra ai ma ni, mayat sha sharin hkam la ngut mat sai, mahkawn hpe e, kahkrang hku na bai, arau sha jawm sharin hkam la ga i. Shawng nnan e, Sara yan kaw nna, shawng ka ma wa na re, dai hpang e gaw, ma ni bai ka ga yaw. La kasha ni gaw ndai Sara hpe yu, numsha ni gaw Sara hpe yu, rai di na, arau sha ka ga yaw. Asak hkrung lu na matu matu bau sin ya, lu na sha na, bu na hpun na, ra nrawng hkra, Madu Karai anhte hpe jaw ya. Madu chyeju hti ndang hkra law nga, hkying ten shagu, shi bau sin ya, hpan Madu a chyeju, anhte ntsa tut e hpring su nga. Anhte shakawn shagrau ga, Madu a man hta, yu wi nsen ni hte, sin ya, lu na sha na, bu na hpun na, ra n rawng hkra, Madu Karai anhte hpe jaw ya. Madu chyeju tingdang hkra law nga, hkying dan shagu, shi bau sin ya, hpan Madu a chyeju, anhte ntsa tut e hpring tsup nga. Anhte shakawn shagrau ga, Madu a man hta, yu ngwi nsen ni hte, gungdawn latsit sha, Madu a mying ningsang gaw a tsun nga u ga law, tsawra nu wa ni hte, manaw manang ni, anhte hkam la lu ai, chyeju hpe hti let, Madu a man de hkungga sak jaw ga law, htani htana chyeju hkam la ga, htani htana chyeju hkam la ga. Asak hkrung lu na matu matu bau sin ya, lu na sha na, bu na hpun na, ra n rawng hkra, Madu Karai anhte hpe jaw ya. Madu chyeju tingdang hkra law nga, hkying dan shagu, shi bau sin ya, hpan Madu a chyeju, anhte ntsa tut e hpring tsup nga. Anhte shakawn shagrau ga, Madu a man hta, yu ngwi nsen ni hte, gungdawn latsit sha, Madu a mying ningsang gaw a tsun nga u ga law, tsawra nu wa ni hte, manaw manang ni, anhte hkam la lu ai, chyeju hpe hti let, Madu a man de hkungga sak jaw ga law, htani htana chyeju hkam la ga. Asak hkrung lu na matu matu bau sin ya, lu na sha na, bu na hpun na, ra n rawng hkra, Madu Karai anhte hpe jaw ya. Madu chyeju tingdang hkra law nga, hkying dan shagu, shi bau sin ya, hpan Madu a chyeju, anhte ntsa tut e hpring tsup nga. Anhte shakawn shagrau ga, Madu a man hta, yu ngwi nsen ni hte, Anhte e Chyum laika jawm sharin hkam la ga i, ma ni hpe sara shawng Chyum daw hpe hti dan na yaw. Ja Chyum ga, Shakawn Kungdawn laika, daw kaba 150, daw kaji 6. Nsoi nsa rawng ai yawng hte gaw Yehowa hpe shakawn kungdawn nga mu ga law. Ya gaw ma ni sara hte hkan hti ga i. Ja Chyum ga, Shakawn Kungdawn laika, daw kaba 150, daw kaji 6. Nsoi nsa rawng ai yawng hte gaw Yehowa hpe shakawn kungdawn nga mu ga law. Ma ni grai byin ai, ya gaw sara hte rau hti ga i. Shakawn Kungdawn laika, daw kaba 150, daw kaji 6. Nsoi nsa rawng ai yawng hte gaw Yehowa hpe shakawn kungdawn nga mu ga law. Halo ma ni, sara hte rau, sara ni hkrang shala dan ai lam lama mi hpe rau sha jawm yu ga i. Dai ngut sai hpang, dai hkrang shala dan ai lam kaw na, ma ni gara hku hkam sha ai, ngu ai hpe, sara gaw bai san na yaw, atsawm sha yu da ga. E, manang wa, ngai na na matu kumhpa langai la wa ya ai maw? E, manang wa, ngai na na matu kumhpa la wa ya ai maw? Ayi, manang wa, grai chyeju kaba sai yaw, ndai amu hpe ngai grai ra sha rai sa. Karai Kasang grau na shaman ya wa yaw. E law, e law, mai sa law. Ma ni, ya sha hkrang shala ai lam hpe yu mat wa shaloi, langai gaw, tinang kumhpa jaw ai shaloi, tinang hpe hpa mung bai n tsun ai sha, ret di la mat wa hpe i mu, mu sai i e, rai shaloi gaw i pyaw rai, n pyaw ai, re ai, ting re masha hpe gaw hpang kalang i bai jaw mayu rai kumhpa ni? E, n jaw mayu ai i e. Rai sai, rai jang gaw, nambat lahkawng masha hpe rai jang gaw, tinang kumhpa jaw ai shaloi, shi gaw grai myit dik kabu ai hte, shi gaw dai kumhpa hpe la ai. Dai shaloi gaw, ting re masha hpe gaw, hpang kalang kumhpa i bai jaw mayu rai ma ni? E, jaw mayu ai. Dai zawn sha, Karai Kasang mung anhte hpe chyeju ni law law jaw tawn da. Ndai hpe anhte ni gaw Karai Kasang hpe chyeju kaba sai yaw ngu tsun dat ai shaloi, Karai Kasang gaw grai pyaw mat na sha re ai. Nu ni wa ni hte manaw manang ni mung maren sha re, shanhte anhte hpe galaw ya ai kumhpa ni hpe jaw ai shaloi, anhte gaw chyeju kaba sai yaw, chyeju dum ai myit masin hte anhte hpe tsun dat ai shaloi, hpang de, dai hta grau kaba ai kumhpa ni law law shanhte ni gaw anhte hpe bai jaw na sha re ai. Dai majaw, Chyum laika kaw rawng ai, manaw manang shada chyeju dum chye ai, Karai Kasang hpe chyeju shakawn chye ai ni a lam hpe anhte rau sha bai hkaja sa wa ga i. Dai ni sara gaw, Chyum laika kaw lawm ai maumwi ni law law kaw na, Dawi hkawhkam hte Mefiboshet yan a chyeju shakawn chye ai, chyeju dum chye ai lam hpe tsun dan mayu ai. Ma ni i madat na? E, sara hte rau sha madat hkam la ga i. Moi shawng de, Israela amyu masha ni gaw hkawhkam grai lu mayu ai da. Dai majaw, Israela amyu masha ni gaw hkawhkam lu na matu, Karai Kasang kaw hpyi jahtau ma ai. Dai majaw, Karai Kasang gaw Israela amyu masha ni a matu, Shawlu ngu ai wa hpe hkawhkam tang ya ai da. Shawlu hkawhkam kaw e, Yonahtan ngu ai, grai myit su tsawra chye ai kasha nga ai da. Yonahtan gaw Karai Kasang hpe chyeju shakawn chye ai zawn, kawa a ga hpe mung atsawm madat mara kangka ai myit su kasha re. Yonahtan gaw Dawi hpe tinang a hkum hte maren tsawra ai da, Dawi hpe grai makawp maga chye ai da. Dawi mung Yonahtan hte hku hkau lu ai majaw, Karai Kasang a chyeju hpe shakawn nga ai. Dawi gaw moi kaji ai ten kaw na, tingse hpe grai pyaw hkra dum shakawn chye ai wa rai nga ai. Yonahtan yan Dawi gaw prat tup kahpu kanau zawn rai nna tsawra ma ai da. Shan lahkawng gaw ga shaka tawn da ma ai. Dawi gaw Karai Kasang hpe chyeju shakawn chye ai zawn, Yonahtan hpe mung chyeju bai htang chye ai wa rai nga ai. Lani mi na aten hta, Hpilisti hpyen hpung ni hte Israela hpyen hpung ni gaw gasat hkan ma ai shaloi, Shawlu hkawhkam hte Yonahtan gaw si mat ai. Dawi gaw Shawlu hkawhkam hte Yonahtan yan si mat ai nga hpe na yang, shi a palawng gang je kau nna marawn hkrap ai. Dawi hkawhkam tai wa ai ten hta, Shawlu hkawhkam hte Yonahtan yan a chyeju ni hpe htang mayu ai majaw, Shawlu hkawhkam hte Yonahtan yan a amyu ni n nga sai kun? Langai ngai gaw naw nga nhten ngu nna sagawn ai. Dai shaloi, moi Shawlu hkawhkam nta nga lai wa ai, mayam Ziba ngu ai wa hpe woi sa wa ai da. Dawi gaw Shawlu hkawhkam a amyu matu n nga sani ngu nna Ziba hpe san yang, Lodeba kahtawng, Amiela a kasha, Makira a nta kaw e, Yonahtan a kasha, Mefiboshe ngu ai lagaw hten ai wa nga ai lam hpe tsun dan ai. Dawi hkawhkam gaw masha shangun dat nna, Mefiboshe hpe woi la shangun ai. Mefiboshe gaw hkawhkam Dawi a man e lahput hput di let, "Madu hkawhkam e, ngai zawn re dam ai gwi chyasi hpe nang madu mada mu ya ai majaw, ngai na mayam wa grai chyeju shakawn ai, chyeju dum ai," ngu nna Dawi hkawhkam hpe bai nhtang tsun ai. Dawi hkawhkam gaw, "Mefiboshe e," ngu nna kabu gara hkap shachyen la let, "Na nwa Yonahtan hte ngai ga shaka tawn da ai Karai Kasang a chyeju hpe shakawn ga, hpa myit hkum kaji, hkum tsang yaw," ngu nna tsun ai. "Na nji Shawlu hkawhkam a ga dachyawk ni mahkra ngai nang hpe bai jaw na," ngu nna Dawi hkawhkam gaw kabu chyeju shakawn nga ai. Dawi hkawhkam gaw myit kabu ai hte, "Mefiboshe e, nye a sha ku hta e ngai hte rau lu rau sha lu na ndai," ngu nna tsun ai. Mefiboshe gaw Dawi hkawhkam a kasha majing zawn rai na, rau sha, rau lu rau sha let nga nga lu ai. Karai Kasang a chyeju hpe mung shakawn nga ai. Ma ni e, Dawi hkawhkam hte Mefiboshe yan a lam hpe yu yang, Dawi gaw galoi mung Karai Kasang hpe chyeju shakawn chye ai zawn, chyeju madu rai nga ai Shawlu hkawhkam hte manang rai nga ai Yonahtan yan hpe mung chyeju bai htang chye nga ai. Mefiboshe mung, shi zawn re lagaw hten ai wa hpe Dawi hkawhkam a sha ku hta rau lu rau sha lu ai majaw, Karai Kasang a chyeju hpe shakawn nga ai. Maumwi gaw ndai kaw htum sai. Gai, ya gaw, Sarama ma ni hpe ga san lahkawng san na re. Ma ni htai ya rit yaw. Nambat 1, Karai Kasang hpe chyeju shakawn chye ai zawn, chyeju madu rai nga ai Shawlu hkawhkam hte Yonahtan yan hpe chyeju bai htang chye ai gaw kadai rai kun? E, ma ni grai ram sai, jaw sai. Dawi hkawhkam rai nga ai. Nambat 2, Mefiboshe gaw kadai na kasha rai kun? E, rai sa, ma ni grai byin ai, jaw sai. Yonahtan a kasha rai nga ai. Ma ni e, ya gaw sayama hte rau ndai zawn re ai dingse sumla hpe rau jawm galaw ga. Dingse sumla galaw ai hta ra ai arawng arai ni hpe shawng, sayama shawng nnan tsun madun mat na. Nambat 1, nsam rawng ai maisau pa lahkawng ra na. Nambat 2, magyep kap ra na. Nambat 3, zen dau ra na. Nambat 4, hkret chyang ra na. Nambat 5, dingse sumri galaw na matu maisau hpe zen da ai maisau yan galu hte kadun ni ra na. Nambat 6, myi sharin mat ai ja chyum ga hpe ka da ai hat kat ni ra na. Ya gaw arai ni mung yawng hkum sai majaw, sayama shawng nnan maisau pa langai gaw dingse sumla hpe soi na. Soi ngut ai dingse sumla hpe zen tau hte zen la na. Ya gaw zen ngut ai dingse sumla mung lu sai, ndai gaw dingseng sumri ni hpe bai shakap na. Dingse sumri mung shakap masai, ya ndai dingse ginlang a hpang maga de, myi zen da ai maisau yan kadun hpe bai shakap na. Yawng ngut sai nga yang, ndai sumla a hpang maga de magep kap ja nna, maisau pa langai de bai shakap dat na. Ndai shara le ni man ai gaw, myi ka da ai ja chyum ga hpe bai shakap na. Hkye ya gaw, grai sawm ai dingse sumla mung lu sai. Anhte ma ni mung, Dawi zawn, Karai Kasang hpe galoi mung chyeju shakawn chye ai, chyeju dum chye ai ma ni byin tai sa wa ga. Ma ni, ndai hkying ten hta gaw anhte alu hpe hta shinggyim la ga. Anhte hta shinggyim da sai alu hpe rau sha akyu hpyi ap nawng ga. Tsawra ai Karai Kasang Wa e, anhte ma ni rau sha rai na me, Madu Karai Kasang Wa a chyum mungga ni hpe rau sha sharin hkam la lu ai majaw, chyeju dum ga ai law. Ndai zawn na Madu Karai Kasang Wa a chyum mungga ni hpe sharin hkam la ai hkying ten hta, anhte ni alu ja gumhpraw ni hpe mung la sa ga ai. Ndai alu ja gumhpraw ni hpe Madu Karai Kasang Wa hkap la nna shaman ya nga rit. Anhte ndai jaw bang ai marang e mung, hpang de mung grau nna, lu jaw, lu sak jaw ap nawng ai ni tai sa wa lu hkra mung, Karai Kasang Wa kaw na shaman chyeju jaw ya nga rit. Madu Yesu Hkristu a mying ningsang hta akyu hpyi let, ndai alu ja gumhpraw ni hpe sak jaw ap nawng ga ai Wa Karai Kasang e. Amen. Gai, ma ni, dai ni sharin la lu sai lam hta na, mahkawn, kahkrang, ta hpaji, chyum mungga mau ngwi ni hpe atsawm sha sharin la lu sai hku re. Chyum mungga maumwi kaw na, Dawi yan, Mepiboshe yan zawn, Karai Kasang hpe chyeju shakawn chye ai hte, ma ni shada da mung, chyeju dum chye ai ma ni tai sa wa ga. Dai ni sharin la lu sai lam ni yawng hpe Karai Kasang kaw akyu hpyi ap nawng da ga. Anhte ma ni hpe tsawra ai sumsing lamu na Karai Kasang Wa e, dai ni hpung jawng hpe e atsawm kawm sha sharin hkam la lu ga ai chyeju shakawn ai re law. Ma ni hpe e matsing sumhting lu nan yan hpaji atsam re jaw bang ya rit law. Karai Kasang a man, masha a man, chyeju shakawn chye ai hte shada da mung chyeju dum chye ai ma ni byin tai sa wa lu na matu shaman ya rit law. Yesu a mying nsang hta akyu hpyi ap nawng da ga ai law. Amen. Anhte a hkye hkrang la ai Madu Yesu Hkristu a akyu ara, Kawa Karai Kasang a tsawra n gaw n wai ai myit, Chyoi pra ai Wenyi a lam moi ai, shachye shajang ai Karai Kasang a mungga hta e rawt jat galu kaba gunghpan wa lu na chyeju nlang hte gaw, dai ni KBC online hpung jawng sharin lamang hta e sharin hkam la nga ai hpung jawng ma ni langai hkrai langai hkrai a ntsa hta e mung, sharin ya nga ai sara sara num ni a ntsa hta e mung, ndai lamang byin tai lu na lam hta e shang lawm nga ai ni langai hkrai langai hkrai a ntsa hta e mung, dai chyeju nlang gaw, ya kaw na htani htana prat dingsa tutnawng e anga nga malit ga law. Amen. Kai ma ni hpang na bat bai hkrum ga. Asak hkrung lu na matu matu bau sin ya, lu na sha na, bu na hpun na, ra n rawng hkra, Madu Karai an